masuk maita di parminggota martang yang nahohom maita. Amin. Marende maita. Marhite-hite guane debata ama, dot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot guarni ton di porbadia na tumo palangit do tanoon. Amen. Nunga di pabotohon ibana tuho ale jolma, manang aha na denggan, jala manang aha na niluluhon ni Jehovah sianho, imana mangulahon uhum sambing, dohot holong ni rohan habasaon. Jalamar panghalaho haserepon maradopon debatam. Haleluya. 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 Ale Tuhan debata jala amanami, sai urupi mahami asa unang mandele hami, ujuro hapogosan tuhami, jala asa unang magopo hubayan hami selehon-lehonmu, na denggani ujuro pasu-pasum tuhami. Ramoti hami, asa unang marpos niroha hami tu arta na dihasyanganon, lehon di hami haporseaon, asa dohot hami parjabar di sebeanon, di seteanon ni akad na porsea diho, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Otoktongi hutonogu Yesus ipangoluan tungnaso tadi kohonogu onapa
Pangihon hamu mapatik nere bata, sian 5 Musa 10 sada ayat sada. Dibaheni ikon haholonganmu do Jahoba de Batam, jalaradotanmu pangolion tu ibana, aka aturan ape, aka uhumna, dohotonana saleleng ho mangolu, atong martang yang mahita mangidogogo, lau mangulahon patik nai. Ale Tuhan de Bata, sai pargogoi mahami mangulahon na hombar tu patik mi. Amin. Tatopo tima dosata. Ale Tuhan de Bata pargogona sohatu dosan para sirohana sumurung. Amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Halak pardosa nadangolon. Rotu joloni habangsa habadion mi. Manopo ti jala mengangguk kondosa nami. Matsa jot-jot warsai hami homar hite-hite pikiran. Dohot hata, dohot pambahinan nami naroai. Dang hu haolongi hami hosian nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa tondi nami, dohot nasa gogo nami, nang dongan nami, dang doson diri nami hubayan hami. Dibaheni, tama dori masanmu, jala uhumanmu hami tuhamatean, saleleng ni leleng nai. Alai nama porus mahami noaeng tu asini roham nagodangi, mangidosian nasa rohanami, alani Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham, si pangolu hami, dohot alani guarmu nabadiai. Ale Tuhan, say asima roham di hami, halak nadangolon. Amin.
Tapi kemah hata baga-baga taringot tu hasasan do dosa. Molotung adong manang ise namar dosa, adong do pangondiata diamai. Ima Tuhan Yesus Kristus nati gorohai. Jala ibana do pardengganan taringot tu dosata, alai dada holan taringot tu dosata, dohot do taringot tu dosa ni salhut portibion. Hasangapon ma di debatana di kijang. Amin. Namo barohaku di bain Tuhaki, dung Jesus maringan dia, dung asorang awon, dung tuje rohaki, dung Jesus maringan dia, dung Jesus maringan dia, dung Jesus maringan dia. Tabege mahata ni debata turupuk epistel ni Ariminggon, sian Lukasia ayat 50 sada sahatro di 62. Lukasia ayat 50 sada sahatro di 62, tajahama marsikat soring. Alai di dalam donok ari hababang kitna, di patohom mabohina mardalan tuhuta Yerusalem. Gabedang di jakon nasida ibana ala di patohom bohina laho tu Yerusalem. Alai humusorma ibana hona hata manasida di bahen ni nama dang diboto hamu hape manang ton di dia di hamu. Uju di tongan dalan nasida ni nasa halak mamandok ibana. Sa ihutonok kudoho manang tu dia peholao. Ia tu sahalak na asing didok, ihut ton ahu, alai didok ima, loas au jolo laho, mananom da amang. Sahalak na asing, muse mandok, huikuton peho Tuhan, alai loas au jolo mart, tinading hata tu akka dong aku sebagas. Ima sahatna martua doakan atu mangion hata niribata jalanau peopsa. Amin.
Koro paduan suara seksi remaja. Bila kau izinkan sesuatu terjadi, ku percaya semua untuk kebaikanku. Bila nanti telah tiba waktumu, ku percaya kuasamu memulihkan hidupku. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik.
taha tidak kon maha porsiaw tai, songona hinda tidak kon didongata sa porsiaon, disandok portibion, rap mahita mandok, au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogona sohatu dosan, natumo palangit dotan, au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah nasasadai, imana tubon si Maria, naga begabean sianton di purbadia, andorang sohabubuhan, ido tuhata, natumaon na berni, di pangumoni silatus, nama tetar pajal do ibana di hautinur silang, natuat tuban watodun di tangan, namulak mamulu di aripatuluhon, nama naik ke surga, lahun do tusiamun di bata Jehovah, amanai pargogona sohatu dosani, di sima ibana pai mamulak sogotu tanoon, mangumi halak nama ngurudot nama te, au porsia di tondi porbadia, jala adong sada huriana badia, huria hatopan ni halak Kristen akan abadia, dohot dihasesaani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate, dohot yang mulan masura sudah. Amin. Kor NHKBP Bandung, Reformanda Sektor Dago.
horas madihita saluhutna. Hujaha majo menang na piga-piga poin sian tikting dihita di bagasan samingguon. Tapay hut-hut ma. Nomor sada, guarni minggu dihita di minggu sadarion, ima minggu paduahon dung Trinitatis. Dohot topik, pengikut Tuhan yang setia mengihuton debata. Nomor 3, perubahan jadwal ibadah. Mulai hari Minggu tanggal 3 Juli 2022, khusus pada ibadah pukul 10.30, berubah menjadi pukul 11 WIB. Sedangkan ibadah pukul 7 pagi yang berbahasa Indonesia dan ibadah sekolah minggu jam 9 tetap seperti biasa. Setiap minggu ganjil ibadah sore pukul 17 berbahasa Indonesia. Seluruh ibadah dilaksanakan dengan menerapkan protokol kesehatan. Setelah ibadah selesai, jemaat dihimbau untuk segera pulang agar menghindari penumpukan jemaat dan tempat parkir, agar tempat parkir dapat digunakan untuk ibadah selanjutnya. Jadi amang inang, perubahan jadwal kebaktian kita dari jam 10.30 menjadi jam 11 untuk menghindari penumpukan dan untuk menghindari untuk tempat parkir biar bisa saling bergantian. Begitu amang inang. Nomor 4, mangojakon pandita. Hari ini Minggu 26 Juni 2022 di HKBP Teladan Medan, Resort Teladan Medan, Pendeta Roy Charles Sibarani STH diojakon menjadi pendeta fungsional HKBP Resort Teladan Medan. Sadarion diojakon jadi dang mulak dope amangi dohot paduan suara glorius. Nomor 5, Marhata Pertandingan. Hari ini Minggu 26 Juni 2022 pada ibadah Minggu 10.30. Pada saat ini minggu kita di ibadah Tasadarion, setelah pembacaan warta jemaat, keluarga pendeta Roida Huta Barat Boru Situmorang akan berpamitan marhata pertandingan. Acaranya ada di dalam acara kebaktian kita nanti. Setelah warta jemaat ini acara untuk pertanding hata inangi dilangsungkan. Nomor 8, diskusi sosialisasi sentralisasi keuangan. Pada hari Kamis 30 Juni 2022 pukul 19 sampai dengan selesai, bertempat di gereja ini akan dilaksanakan diskusi sosialisasi sentralisasi keuangan HKBP. Jemaat diundang untuk mengikutinya. Jadi dang holan parhala doa mang inang do jemaat diundang asata boto ada perubahan tata administrasi keuangan di gereja kita. Nomor sia, pertangyangan sektor. Pertangyangan sektor gabungan pada hari Jumat 30 Juni 2022 pukul 19 WIB bertempat di gereja. Diadakan pertangyangan sektor gabungan dengan tuan rumah dari sektor 7, 8, 12 Mabansel Tim. Jemaat diundang untuk mengikuti
dan dapat juga melalui Zoom dan live streaming YouTube HKBP Bandung Reformanda. B. Pertanyaan sektor dan sektor gabungan amang inang ida. Pertanyaan sektor songon na joloi hita muse mulai bulan Juli 2022 pertanyaan sektor gabungan menjadi pertanyaan di sektor masing-masing. Pertanyaan dilaksanakan di rumah jemaat setiap Jumat. Bagi jemaat yang ingin menjadi tuan rumah pertanyaan sektor dapat mendaftarkan kepada sintua sektor masing-masing. Nomor 10 sada. Dewan Koinonia. Seksi sekolah minggu. Perkenalan guru sekolah minggu. Pada hari Minggu tanggal 3 Juli 2022 di ibadah sekolah minggu jam 9.00 WIB akan diperkenalkan guru-guru sekolah minggu dan yang magang sebagai guru sekolah minggu. B. Sekolah minggu liburan. Mulai hari Sabtu sampai dengan Minggu tanggal 9 sampai tanggal 10 Juli 2022 bertempat di Natural Hills, Jalan Kolonel Masturi, Cisarua, Lembang. Diadakan sekolah minggu liburan 2022 dengan kegiatan ibadah sekolah minggu, games, camping, dan barbecue bersama. Kontribusi ada tercatat di sini dan ditransfer kemana ada. Nanti kita baca masing-masing nanti ya Manginang ya, sama adik-adik ya. Biar pendaftaran terakhir nanti tanggal 3 Juli ya. Seksi perempuan. Konferensi Perempuan HKBP mulai hari Selasa sampai dengan Jumat 28 Juni sampai tanggal 1 Juli 2022 bertempat di komplek kantor pusat HKBP PA Raja Tarutung. Akan dilaksanakan konferensi perempuan HKBP yang mengikuti dari gereja kita, dari perempuan dari gereja kita yaitu Sintua Jeserait Boru Situmorang. Yang B, paduan suara Abigail. Kunjungan gerejawi dan wisata paduan suara Abigail. Mulai hari Jumat tanggal 1 sampai tanggal 6 Juli 2022. Paduan suara Abigail akan melaksanakan kunjungan gerejawi ke HKBP Immanuel, Pekanbaru, Riau. Dan wisata di daerah Pekanbaru, Riau dan Kota Padang dipimpin oleh Pendeta Roy Sibarani. Nomor 10 tolu Manginang. On agak penting doon dihita asata boto kesehatan. Dewan Diakonia Seksi Kesehatan. Penyuluhan kesehatan mengenai kanker. Pada Minggu tanggal 3 Juli 2022 pukul 12.30 sampai dengan pukul 13.10 setelah kebaktian siang. Di gereja kita ini seksi kesehatan bekerja sama dengan Yayasan Pemerhati Kanker Indonesia mengadakan penyuluhan tentang kanker. Seksi kesehatan mengundang seluruh jemaat untuk mengikutinya. Informasi selengkapnya ada tertera di papan pengumuman kita di luar. Nanti pulang gereja bisa kita baca. Nomor 14. Ibadah pisah sambut pendeta di HKBP Resort Bandung Tengah. Pangujakonon Pendeta Rory Sibarani STH di HKBP Teladan Minggu 26 atau hari ini sudah tadi amangnya. Pisah sambut pendeta HKBP Bandung Resort Bandung Tengah
di HKBP Bandung Reformanda hari Minggu amang tanggal 17 2022 pada hari Minggu 17 Juli ibadah pukul 11 WIB akan dilaksanakan pangojakon lepas sambut Pendeta Resort HKBP Resort Bandung Tengah Pendeta Burhan Siaturi STH. Ucapan selamat ulang tahun. Adong dison 20 halak na marulang tahun di bagasan saminggon. Molotung adong na hadir dison marulang tahun na tersurat dison Boy Majongjong. Selamat ulang tahun Inang. Tetap gereja mengucapkan selamat ulang tahun kepada jemaat yang berulang tahun dalam minggu ini. Mulai tanggal 20 sampai dengan 26 Juni 2022. Firman Tuhan untuk yang berulang tahun tertulis dalam Roma 5 ayat 5. Demikian bunyinya. Dan pengharapan tidak mengecewakan karena kasih Allah telah dicurahkan di dalam hati kita oleh Roh Kudus yang telah dikaruniakan kepada kita. Itu firman kado dari gereja untuk Inang. Silakan duduk. Nomor 20 sada. Berita keuangan. Hepeng na masuk tu hita di bagasan semingguan. Tu huria 10.413.355 rupiah. Tu pembangunan 1.155 rupiah untuk pembangunan. Untuk kantor pusat 2.489.800. Untuk yang lain-lain 2.768.000. Songoni mah berita keuangan di hita di bagasan mingguan. Martangiang mahita. Tapasaha matangiang pangodianota tu debata. Tapahohoma. Tuhan debata Jehovah parholong roha, jala parasi roha, nahu sombahami di bagasan anakmu Tuhan Yesus Kristus. Dison dohami o Tuhan, madok mauliate tu adopanmu na badiai, alat tung makilala dohami, tung di pedongani ho dohami di pernguluan nami, hami di ngulu nami yon terus didongani ho oleh Tuhan, mauliate matuho. Dilehon ho dope tu hami hahipason. Ubaheni buy hami ro tu bagasmu na pinarbadiaan mon. Ima na marsaur hami dohot akadongan nami laho mamuji goarmi. Ale Tuhan debata terlumobi maya ale Tuhan laho marsaur hami dohot ho marhite-hite hatam. Imana naeng dipasahat na posom. Amang pendeta pitu sinaga. Urapi Tuhan na posomon. Dinalaw pasahaton hatami. Ay ido hanguluan nami. Parbadiay masaluhut. Permingguon di sandok pertibion. Ima saluhut permingguon na mamuji guarmu. Sandok pertibion matuhan. Asa boy memuji goarmu na badiai. Di akan na menutupi goarmi ale Tuhan. Asa boy ale Tuhan. Di perbadiai ho ale Tuhan na sida. Asa olo memuji goarmi ale Tuhan.
Mau lihat madi oleh Tuhan, Tuhami pedilia kodo oleh Tuhan, asa boy hami oleh Tuhan, pasahaton hatam tudongan nami aka jolma na adong di Portebion. Di bata perguguna suatu dosan, di sopi oleh Tuhan, rodo hami mangido, asa pasu-pasu ma oleh Tuhan, leon bisuk oleh Tuhan tusude, aka naposom, tusude aka orang tua ni sekolah minggu, ajar-ajari na sida, mengajar-ajari na sida oleh Tuhan, asa toktong mardalan, di dalan lomone roham. Tuhan debata, satokin naya oleh Tuhan, naing martadingata, ina nami, Pendeta Roida Huta Barat, Borsi Tumorang. Alan yang pindah tempat ina nami yon oleh Tuhan. Ipi oleh Tuhan manangan di dia pe inang Tuhan di tempat ton ina nami yon say homa oleh Tuhan. Nama dongani iba na dohot keluarga na dohot buru nami sidasa. Tuhan, tong dope bono nami bangsa dohot negara nami yon. Asa ho nama perbadiay, ho oleh Tuhan nama lian bisuk. Tu sudah pertogi ni bangsa nami oleh Tuhan. Sian mulai presiden saat roh di pemerintahan di RT RW. Tuhan asa buhay na sida oleh Tuhan memimpin negara nami yon, memimpin bangsa Indonesia yon. Asa tetap buhay di bagasan las ni roha lau mamuji guar munda badiai leon oleh Tuhan. Tiur ni pacarian nang tu aka dongan nami segeliling nami asa buhay dope hami toktong rap buhay mamuji guar mi oleh Tuhan asi maruham di hami asi roham tu hami Tuhan. Tuhan mau lihat ma di oleh Tuhan sahit COVID na selilingon na naung dihabiari hami oleh Tuhan nung ngadilian hobi oleh Tuhan longgar ni sahit oleh Tuhan nungay padaw oleh Tuhan mau lihat ma di oleh Tuhan alani buhay hami marpungu di inganan oleh Tuhan lau mamuji dohot pasangapon guarmi Tuhan di bata soni dope oleh Tuhan akadongan nami na marsahit buanon nami tu adopan mo na badiay asa tangan mo na badiay apehon oleh Tuhan tu nasida asa anggiat malum sahit nasida asa tongtong nasida marlas ni roha oleh Tuhan lau mamuji guar mo na badiay lehon oleh Tuhan hamalumon ni sahit suang songoni oleh Tuhan dia ke keluarga na mangurus lehon hagugoon lau mangurus aka keluarga na marsahit ima oleh Tuhan kuaran nami sada-sada amang situasi lain Tumorang amang SR si Barani nyonya P Panjaitan boru nadeak nyonya RS si Hombing boru Pasaribu nyonya Sinaga boru Siregar nyonya si Torus boru Tambun nyonya TS Hutauruk boru Lumban Tobing nyonya L si Hombing boru si Majuntak M Simbolon nyonya S Simbolon boru Pasaribu nyonya T Manulang boru Tambunan nyonya Tampu Bolon boru Samosir de amang de Pakmahan inang situa nyonya Pakmahan boru Tampu Bolon amang Manulang nyonya R Silaban boru Manurung sintua KM Panggabean amang DJ Situmorang nyonya CL Situmorang boru Pakpahan nyonya Siregar boru Aritonang nyonya Rotua Margareta Marbun boru Purba nyonya Huta Barat boru Siregar nyonya Sinaga boru Napitupulu Tuhan di bagasan parsahiton ni pamatang dona sida oleh Tuhan leom ma Tuhan hisar ni pamatang na oleh Tuhan leon hamalumon asiroham di hami Tuhan Tuhan jemaat yang merindukan anak Porseado hami Tuhan naliano mudoi di aka waktuna asa tongtong na sida di bagasan keluarga na marlas ni roha anak kami Timothy Simbolon agar semakin lancar dalam komunikasi yang belum mendapatkan pekerjaan dan teman hidup kiranya Tuhan yang mendengar doa-doa mereka ya Tuhan dan juga doa kami percaya ya Tuhan naliono mudoi pas waktuna tempat ibadah minggu persiapan HKBP Lembang
Ibu kami di bagasatang yang nami oleh Tuhan. Pasu-pasu pargugue sudah jemaat. Suang-suang ini perhalado na di sana oleh Tuhan. Asaboy oleh Tuhan membangun gereja oleh Tuhan. Dohot dengan sonang soharibu-ribuan. Persuang-suang ini persiapan HKBP Sumedang oleh Tuhan. Ipasahat kami tu tangamu nagugoy. Homa oleh Tuhan. Na campur tangan di sude rencana nasida. Tuhan di bata. Jumulo saya sadu sana minagodangi oleh Tuhan. Asa tamahami romarso batu jolom mangido asa odihon mahami oleh Tuhan. Sian sude tahi-tahi ni si bolis di portibion ho matoktong na madongan ni hami. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami tuho. Amen. Masuk mahita di acara nomor 14, marharta pertandingan keluarga Inang Pendeta Roida Huta Barat, Boru Situmorang. Marende mahita. Tuhan Yesus sudah ngoluku di Tuhan Yesus ikut tonoku ke Tuhan Yesus nangoloa sumurut Ihuton ma Tuhan Yesus Hona di jodoh rohan batulus Beta ihuton ma Tuhan Yesus sayunang ho sumurut Masuk acara mandok hata Sian Pendeta Roida Huta Barat, Boru Situmorang. Silakan. Parjolo maulia tema hupasahat tu debata ala boe dohita di bagasan lasni roha marsoba tu ibana di bagasan ibadah minggu sadarion. Napaduahon maulia tema tu sudena parhalado HKBP Reformanda na mangalehon tiki di hami asa boy hami takas parmisi songon keluarga almarhum Pendeta Oktorium Togar Pangihutan Huta Barat. Maulia tema di sudena dengan ni rohamuna di Napaburhaton Pendeta Oktorium Togar Pangihutan Huta Barat naung maninggal hon hita sudena. Jala haroro nami parmisi hami huhurajumi memang ikon ulahonon nami doi atikpe sudena aka lasni roha tanggung jawab ni huria nunga di pasahat huria tunaposona Pendeta Oktorium Togar Huta Barat. Huhalason hami sudena amanginang tiur ni rohamuna paburhaton Pendeta OTP Huta Barat dohot mangalehon aka naulina denggan tunaposona naung borhati. Nungahu jalo hami aka nagabe si jalo oni padita OTP Huta Barat mauliate ma salinari di Tuhani mauliate ma di Sudena Huria HKBP Reformanda mauliate di Sudena ruas ni Huria
nama kalaputi sudena aka pakubasion paborhaton pendeta OTP Huta Barat. Mau liate di sudena kategorial sekolah minggu, remaja, namangguriton aka nauli nadenggan taringo tu pendeta OTP Huta Barat. Mau liate di Naposo Bulung, Ina, sahabat doa, dohot, lansia, songoninang inahana, sudetahe aka punguan parede dihuriata namar situtu mambahen naulina denggan tu almarhum pendeta Huta Barat. Jala di partikianon di sudena haburjuon muna sai tuhatama napatuguhon pahoton hapor siaw muna torus mabahen nadenggan lau pasangapon Tuhani di tonga-tongani huriana. Hurajumi hami songon keluarga tarlumobi au sadiri atik pe au dongan sari penipad dita OTP Huta Barat dang parsidohot makobasi songon lajimna pardi huta alai saya labas dorohamuna mangatusi hami atik pe sosai boy dohot laho marpungu marsoba tutuhani di tonga-tongani huriana HKBP Reformanda. Jala di partikianope mangido maaf ma au hami dohot si hadasa molotung adong akan nahumurang nasai laon di pakubasion ni almarhum saya marpangajuma hamuna. Jadi mau liate mainang, mau liate maamang, sekolah minggu, guru sekolah minggu, Naposo Bulung remaja, sude matahe naso haguaranau, di sudena haburjuo muna, jala toktong mahita sudena satia tutuhani, sai burjumaho, rasi rasa mate, dungilihono kumadiho, tupal hangoluan, pangukapon 2 ayat 10c. Ima nabui hupasahat hami amanginang, songon hata permisi nami, keluarga almarhum pendeta Huta Barat, tusudena ruas HKBP Reformanda, sai huingot hami ma, sudena haburjuo muna, sudena lasni rohamuna, maradopon hami keluarga pendeta Oktorium Togar Pangihutan Huta Barat, mau liate nang tu amang pendeta resot sibarani atik pe sonasida dison alai parsiboto donasida takas di partikian di tikion jala mangalehon kesempatan di hami asabui hami pasahaton hata permisi nami jala di paborhat hamu hami di bagasan tangiang pinuji madibata Yesus Kristus dohoto di parbadia sianon rodi saliling nilelengna. Amin. Selanjutnya, mandok hata sian utusan ruas, inang nyonya situa R Sitanggang Borusiahaan. Shalom, selamat hari Minggu untuk kita semua. Untuk keluarga Inang dan Dasa, saya di sini berdiri mewakili Huria HKBP Reformanda. Di sini saya mau mengucapkan terima kasih Inang, terima kasih yang belum sempat kami sampaikan untuk Amang. Terima kasih untuk semua pelayanannya, untuk kami sangat merasakan
pelayanan Amang dan Inang dan keluarga di tempat ini sungguh luar biasa dan juga menjadi teladan untuk kami bagaimana Amang dan Inang, dua orang pendeta yang hidup dengan sederhana yang patut menjadi tiruan untuk kami. Sempat waktu itu Amang dan Inang ke kantor untuk periksa darah ya, check up. Cuman nanya, Inang saya mau periksa, ini berapa harganya? Sekian. Amang, oke, hari apa saya datang. Nggak ada cerita, nggak ada apa gitu ya, datang. Udah selesai periksa darah, saya lihat Amang dan Inang jalan keluar dari kantor ya, jalan kaki. Saya tuh udah mau ngejar gitu. Duh, kalau nunggu Gojek di sini aja gitu ya. Tapi mungkin me time-nya Amang dan Inang tuh ya seperti itu ya, jalan berdua kemana. Mungkin mau habis itu nongki-nongki Inang ya sama Amang. Ya kesederhanaan Amang dan Inang sungguh patut menjadi tiruan untuk kami. Terima kasih juga kalau saya juga di sekolah minggu sungguh merasakan ya perhatian Amang dan Inang. Kami mau adain bakti sosial, kira-kira kemana? Amang dan Inang sering sekali memberikan masukan, ke sana aja, ke sini aja. Jadi sudah beberapa kali bakti sosial itu dibantu oleh Amang dan Inang. Juga mungkin adik-adik remaja juga yang sangat kehilangan. Karena mereka cukup sering juga ya ditraktir sama Amang Pendeta ya. Jadi memang sungguh kehilangan. Ya tapi begitulah ya Inang ya, ketetapan Tuhan. Kita tinggal menjalankannya. Keinginan Amang untuk pensiun di Bandung diwujudkan Tuhan dengan jalannya sendiri. Begitu juga keinginan Dasa untuk sekolah di perguruan tinggi Bandung dikabulkan Tuhan, puji Tuhan. Semoga Dasa juga cita-citanya yang lain dapat terwujud, tentunya dengan kerja keras, belajar dengan baik. Pasti Tuhan bantu dan wujudkan. Untuk Inang juga yang akan pindah pelayanan ke tempat yang baru, selamat melayani di tempat yang baru Inang, dengan huria yang baru, dengan tantangan yang baru, dengan sukacita yang baru juga pastinya ya Inang ya. Semoga Tuhan selalu kuatkan dan selalu jagai Inang dan keluarga. Kami juga mau mengucapkan maaf jika ada tutur kata atau perbuatan kami yang kurang berkenan untuk Inang, untuk Dasa dan untuk seluruh keluarga sekalian. Kami mohon maaf. Dan kiranya Tuhan yang selalu jaga-jagai dan menyertai Inang dan keluarga. Mungkin itu aja yang bisa saya sampaikan. Nah, terima kasih, Tuhan memberkati kita semua. Selanjutnya dari utusan Parhalado Amang Situa Hasilalahi. Shalom. Reformanda. Masa holongan. Mulai tema. Jadi dilan Tuhan mitiki songon hata moledok paborhaton. Ya seperti itulah. Alana molo pindah pe Inang Pendeta Roida alai pindah Harwasod do. Tetap do Inang ondok keluarga adong di Rohata. Jadi itu Amang Pendeta Pitu Sinaga nahua holongnya kami nang Pendeta Rory Sebarani yang mungkin online kami Parhalado kami majo pasato kata. Jadi perjulo bodora hotareng ote kami Amang Pendeta almarhum OTP hola sada kalimat do nabui hurok kami. Songon hatani edeni kusplusido terlalu indah untuk dikenang, terlalu sedih untuk
Jadi kita ingat yang indah. Napa dua museng molo amang almarhum OTP, mungkin hita boy manupiri mobil ta, ada nafingot molo amang OTP bercerita, nagudanga supirna. Karena beliau mobile dalam kegiatannya, dangolo menyusahkan yang lain, Grab. Jadi nagudanga supirna. Jadi nauro inang nakin, inang penatorida, terlalu indah untuk dikenang, terlalu sedih untuk dilupakan. Alai bercerita tentang inang pendeta Ruida Majohita. Foibe boleh ditampilkan di layar. Pasti dang takas gabaron. Alai nawida gabaron, ang memahami sisada sebagai situa yang ditahbiskan. Jala siatulu paditata amang pendeta Saud Serait, amang pendeta Roy Simajuntak, inang ma pendeta Roida nadong di Tonga. Nasida ma menahbiskan kami sebagai situa. Jadi inang pendeta Roida bukan jemaat atau anggota yang baru di kita. Sebelum margoar reformanda pehita, nggak mangula nasida di hita. Mulai dok najulo RBR Resort Bandung Riau. Jala kami dang produk ni reformanda kami ilantik sebagai situa. Napar pudiope. Rabdo kami dok amang pendet amang situa BS di Gabari. Jadi bukan wajah baru, tapi istilahnya stok lama do nang pendeta Roida molo di kami. Tung macai belgado nyali. Dak sudiulo padita bernyali untuk melayani hita tiki di pinggiran hita. Alai molo mangula di Juma di debata, semua tidak akan pernah sia-sia. Sian Bandung Riau kita menjelma menjadi reformanda yang sekarang ini. Jadi molope salah satu pendeta nahya melayani amang OTP almarhum di hita, alai jauh sebelumnya inang pendeta Roida sudah melayani gereja kita ini. Oleh sadaruna pasatami tu inang pendeta Roida moliate. Kita pernah mengenal inang Roida, pendeta Roida. Kita juga bersyukur sudah ikut mengikuti perkembangan huria kita ini, gereja kita ini dari Bandung Riau menjadi reformanda ima. Jadi molope adong Martinadi kata sebetulnya pergi untuk kembali deh songonate ini dedotong. Tentu suku-suku ta di samping holan ala keluarga pamit siak kita ala melayani di tempat lain alai satabi nang pendeta Roida holan info nahu bagi kami alai boloi pe hubajulu kami las nuruhanami deh. Inang pendeta Roida akan menjadi pendeta resort di HKBP Jalan Jambu Jakarta. Sebagai sakame aungdo atau buktangan mahita. Sebagai sian hitahian berharap piando inang pendeta Roida akan melayani kita. Ternyata nasida komit untuk melayani kita. Adiga pe nasida Rotu Badungon akan mau melayani kita walaupun tidak berstatus pendeta di kita. Jadi nahuboto inang pendeta Roida hamudona mentabiso kami sebagai situana jolo moliate. Nang di nalau makobasi huriana baru hamu di Jakarta songon amanat agung ido pergilah ke seluruh dunia. Jalan ngahuboto ngadidalani inang sude pelosok-pelosok melayani di HKBP tanpa ada keluhan. Jelas sampai sadarion bodo widahami inang pendeta Roida. Tangyang nami tu inang pendeta Roida marguguma inang di tempat pelayanan baru dengan warna yang baru, dengan tantangan yang baru, dengan suasana yang sangat baru. Nang hami pedison, molope istilah na tading hami dison,
Boh kamu hame di bagas tangyang muna. Kami juga tadi sedikit mendengar Hadasa juga akan kuliah di Bandung. Semoga terwujud apa yang didoakan. Jadi Omana Parpudi inang pendeta Roida sian hame parhalado molate gudang inang. Sian hame parhalado madok selamat melayani di tempat baru. Naki pagi hame marjamita di sekolah minggu tentang penjala ikan. Murid Yesus na pertama sebagai penjala ikan nasida Simon dan Andreas idok Tuhani tinggal homa jalami jadilah menjadi penjala manusia. Mulai atema di inang pentarida jadilah penjala manusia untuk menjadi murid Tuhan di tempat pelayanan yang baru nanti. Bohape nang bangga dohame tu inang pendeta Ruida, bangga hami ala sebagai ruas, sebagai pendeta nahya makobasi hami di saat duka dan di saat suka. Margogo mainang, mulai hati. Mari anda kita. Sai horas dalam artuan nasana hinokopni Ototongi utonoku Jesus na paluaan O samindo olo aku alani martuaan mandiriku mengikut tolongi dada benalosanku namanggohi rohaki hototongi hutonoku Jesus napaluaan o samindo oloaku alani Dame ini debatana sumurung sian saluhut na roha. Imamangaramoti hati-hati dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hata ni debata di hita di parsaurata di minggu arian sadarion. Sian bukurut biduna parjolo dibuka sian ayat pitu sahatu ayat 10 pitu. Hujaha madihita takasma tapai hutihut songonom madidok. Dungi hehe ma paropu adi. Maaf ayat pitu. Jadi ruar manasida sian inganan pai solatanna na sailaon rabdohot parumaenna na dua halaki asa mardalan sumuang tutano juda. Dunginin na si Naomi matu parumaenna na duai. Lao mahamu mulak ganub tu bagas ni inanabe. Say marasini roha ma Jahoba mamaloson tu hamu. Hobartu na binahemu tuaka namate doho tuau. Say di basa-basa ho Jahoba matu hamu asa jupangan hasonangan hamu. Ganub dijabu ni sinoduk nabe. Dungi dium mamanasida. Laos di pangyar bema soarana tumatangis. Dunginin na nasida matu si matuanai ikon udur hita mulak tubang som. Alainin na si Naomi ma. Mulak mahamu aleak kadainang. Bahasa na yung mardalak kamu rabdoho tau. So tagamon adong betubu anakku. Bahen sinoduk muna dohot. Mula mahamu ale akka dainang anung matua hu au anggotung marsinoduk mangam muse
tung sura pe hudok adong dope sihiri mod diau, jala sabor nginod dope au marsinoduk mangan, jala tubuan anak au. Tung tarpai mahamu mana sida pai mama godang. Tuk tarpujung mahamu bahenon ni gabe sudat marsinoduk mangan. Unang masongoni aleak kadainang. Ai sumapot dope na huai sian hamu. Ai ruar huhut tangan ni Jehovah marbajo yau. Jadi dipangir nasida masuarana be manggogo tumatangis laos diumma si Orpa ma si matuanai. Alai marsi hohot ma anggo rohani si Rut tu nasida. Dunginin na si Naomi ma. Ida ma. Nung ngamulak ia haham tu bangsona dohot tu debatana. Mula ma ho dohot ho mangihuton hahami. Alainin na si Rut ma mangalusi. Unak say soso yaw tumadikoko lao sirang siako. Ia tusi ho lao ikot tusi ihut toroku. Ia tusi ho maringanan ikot tusi yaw maringanan. Bangsom nama bangsoku, debatam nama debataku. Ia disi ho mate ikot disi yaw mate. Disido au huhut naeng tertanom. Say songonima bahenon. Saya songonima di bahen Jehovah tu au. Jala songoni ditabai tujuluanon. Holan hamateani nama tarbahen manirangau sian ho. Ido sahatna. Tusi holao tusido ihut tonoku. Bangsom nama bangsokku. Debatam nama debataku. Kemana engkau pergi? Kesitulah aku akan pergi. Allah mulah Allahku. Akamang dohot inang na hinaulongan ni Tuhan Yesus nung atung populer hata-hata ni siruton ditonga-tonga ni paranguluat ta si ganupari. Molo adong naing patuduhon hasatiaon na. Jod do paddohanon dibuat manang hataon. Alay taida majo keluar biasaan ni paddohanon di tonga-tonga ni ngulu niya kanaporsea. Kemana engkau pergi? Allahmu lah Allahku. Kata-kata ini diucapkan oleh Rut 3000 tahun yang lalu. Ai 1000 tahun adorang su Kristus do paddohanon. Tabba muse 2000-an tahun sampai sekarang. 3000 tahun yang lalu lah perkataan ini diucapkan oleh Rut. Tetapi perkataan ini masih bergema hingga sekarang ini. Luar biasa. Puasa boy songonia kamang dohot inang. Perkataan ini menjadi perkataan yang menguatkan, yang terkenal dalam hidup orang percaya. Karena kata-kata ini adalah kata yang sangat luar biasa, menunjukkan sikap Rut sebagai orang yang sangat setia. Bahkan kesetiaannya adalah kesetiaan yang bisa dikatakan kesetiaan mustahil, yang sangat langka. Mengapa langka? Karena biasanya orang akan bisa setia ketika kehidupannya masih aman. Kita bisa setia ketika kehidupan kita masih menguntungkan. Situasi masih baik-baik saja. Berbeda kalau ada penderitaan, ketika terjadi kesusahan, terjadi kesulitan, maol do halak bui setia. Tabereng di tonga-tonga ni nguluta, termasuk di perusahaan misalnya, dia ke instansi, bahasa bawahan begitu setia kepada atasannya, melakukan pekerjaannya dengan sebaik-baiknya. Ala adong dope gaji nani harapon na. Ada situasi denggad dope. Hubungan na tu atasan na uli dope. Buama moloso adong besi haraponon na. Hubungannya juga dengan sesamanya pelayan atau pekerja sudah tidak baik, apalagi kepada atasan. Ra hatop do tinggal hononna. Hatop do
mago hasatia ani sian bagasan nguluna. Alay malo taberen naking paranguluan ni si Ruth mangihutton Naomi si matuana. Begitu luar biasa kesetiaannya. Mengapa dikatakan luar biasa? Tabereng majuak kadongan. Aduh, nama bociri turpukon sehingga terjadi kesetiaan daripada Ruth kepada mertuanya Naomi. Nats ini diawali ketika di Bethlehem di Yerusalem terjadi kelaparan, sehingga Elimelek memutuskan harus meninggalkan Bethlehem dan pergi ke Moab bersama istrinya Naomi dan kedua anaknya. Jadi anaknya bernama Mahlon dan Kilion. Kita bisa baca nanti di ayat 2. Kita tahu Moab adalah sebuah atau satu negeri kecil di sebelah timur Laut Mati. Jaraknya dari Bethlehem ke Moab sekitar 80 km atau perjalanan 5 sampai 7 hari. Buasai kotu Moab si Elimelek borhat karena memang Moab adalah tanah yang subur, sebagian besar wilayahnya terdiri dari lembah dan gunung dan hutan-hutan luas ada di sana. Moab juga terkenal sebagai tanah pertanian yang menghasilkan banyak makanan. Bahkan ketika di ayat ini dikatakan sewaktu Israel dilanda kelaparan, Moab masih bisa menghasilkan makanan. Itulah karena kesuburannya. Ido bahen ikoborhat ma si Elimelek dohot keluargana Ripena dohot anakna naduai si Mahlon dohot Kilion. Rencananya adalah untuk menyambung kehidupan. Jadi tabereng majo ada rencana yang baik di situ untuk menyambung kehidupan, melanjutkan kehidupan. Alayah nama saduk saha nasida di tanah Moab. Bukan kelanjutan hidup yang diperoleh oleh Elimelek, tetapi disitulah hidupnya berakhir. Rencana adalah melanjutkan hidup, tetapi kenyataan adalah mengakhiri hidup. Ikon mate maibana di patorang di ayat sebelum diturpuk tai. Ikon marujung ma ibana. Dung marujung si Elimelek mabuat boru Moab mamuse yanakon na duai si Mahlon dohot Kilion gabe pardi jabuna ima si Orpa dohot si Ruth jala tinggal manasida di si saliling 10 tahun liling na di ayat opati taida dung adong arga 10 tahun nasida maringat di sini na ipe dung 10 tahun nasida di si rencana juga supaya melanjutkan hidup, memiliki keturunan, hidup yang bahagia, hidup yang tenang. Alai asing do namasa ikom mate mamuse si Mahlon doho si Kilion ianakon ni si Naomi. Tinggallah hanya 3 orang yang sudah menjadi janda. Si Naomi dohot parumain nana duai ima si Orpa dohot si Ruth. Akadongan na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus datuk soboraton. Dia dopi si Naomi. Dia sekaligus kehilangan 2 status. Status yang pertama sebagai istri dan status yang kedua sebagai ibu. Karena kehilangan suami mengganti statusnya dari istri menjadi janda. Kehilangan anak-anak mengganti statusnya dari ibu menjadi seorang yang tidak punya anak. Bayak kom majo. Borat doi dihadapi si Naomi nama saya. Bisa kita kegambarkan duka silih berganti bertubi-tubi dia alami dalam hidupnya. Omma nama ngojar rohana iko borhado meninggal hontano Moab mulak tu Bethlehem tu Jerusalem. Ala dungimu saya di boto ibana di bege ibana nunga marpangulahi rohani Jehovah mida bangsona nunga adong si panganon di lehot debata tu bangso Israel di Jerusalem di Bethlehem sian ayat onomi taida. Alayah ado naboy parsiajarat taida ditikki
dibuat si Naomi keputusan untuk meninggalkan Moab, pulang ke Yerusalem, ke Bethlehem. Sebenarnya hal yang luar biasa juga ingin dia tunjukkan, bahwa dia sadar dia tidak bisa terlena oleh karena penderitaan atau duka cita yang dia alami, tetapi sebaliknya dia harus bangkit, dia harus menjalani hidupnya kembali, dia harus merebut kembali sukacitanya. Uben namula kibana tu Bethlehem. Odo nanaing paingoton na tu hita kana porsea. Bisa saja tantangan, pergumulan, hamaolon dang masohot di tonga-tonga ni nguluta akamang dohot inang. Alay buado hita, apakah kita menjadi hilang semangat? Boy do mago akan awadokyad di hita. Akka sinamot na leleng tapa pungu-pungu. Alay alani akka parsahiton mago mai. Boy do parkarejuan mago. Boy do mago akka keluarga na tahaolongi. Misalnya songon alani pandemi naksalpui. Gudang akan kehilangan keluarga yang dikasihinya, harta yang dia telah kumpulkan dan lain sebagainya. Peristiwa-peristiwa sering membuat kita kehilangan semangat, menjatuhkan semangat kita, gairah kita. Alai di paingok dohita marhidai turupukon. Orang yang benar-benar percaya, jangan mau kalah kepada tantangan, jangan mau kalah terhadap penderitaan, karena ada Yesus Kristus, ada Tuhan yang selalu menguatkan kita. Jadi apapun tantangan yang terjadi, jangan larut di dalamnya, jangan bersedih terus-menerus, tetapi bangkit, semangat, raih kembali kehidupan, raih kembali sukacitamu. Itulah orang yang benar-benar percaya, yang memiliki Tuhan. Harus berbeda dari orang-orang yang tidak memiliki Allah, yang tidak memiliki Tuhan, yang gampang menyerah, gampang putus asa. Tetapi orang Kristen, orang percaya harus mau berserah kepada Tuhan, bersemangat menjalani hidup apapun yang dia hadapi. Akadongan na hinaulungan ni Tuhan Yesus Kristus, dungadong haputusan naking ikomula manasida tu Bethlehem, mardalam manasida di patorang di ayat pitui ruar manasida sian inganan paisolatan na maddapoton tano juda ninna. Alay dito nga dalan adong mamusia ka peristiwa na ikon mabuan na sida tu suatu duka muse ditiki na nisuru ni si Naomi na dua parumain nai asa mulak tu tano nasida tu debata nasida. Pulanglah, pergilah masing-masing kembali ke rumah ibumu, Nina, ke rumah ibunya. Naomi berharap supaya kedua menantunya ini kembali kepada keluarganya, kembali ke tanahnya, dan kembali ke Allahnya. Tetapi apa yang terjadi? Kedua menantunya ini menolak berpisah kepada Naomi, dan mereka menangis tersedu-sedu. Di pangiar nasida suarana tu matangis. Nina asa unang marsirang nasida dohot si matuanai si Naomi. Kedua menantunya ini tidak mau berpisah dari Naomi. Basa songoni akamang dohot inang sa sitong na dong dotong parsiajaran na boy taputik siani. Mengapa sampai kedua menantunya ini tidak mau berpisah, padahal apa yang akan mereka hadapi belum ada kepastian di tanah Juda. Ragu dope sa sitong na, keraguan dope, ketidakpastian dope. Belum pasti apakah kaum Israel menerima mereka sebagai anggota komunitas Israel. Ala diaha, ala tradisi ni halak Israel, diorai do nasida marboru sileban. Manang mabuat boru diduru ni halak Israel, gabe anggota keluarga, manang gabe pardijabuna menjadi istrinya. Jala kapanurirang paingoton
molo adongpe nauk sanga mabuat borusi lewan gabe bardijabuna ikon paulakon na doi. Ikon taruhononna harus dikembalikan, dipulangkan itu. Jangan sampai masuk ke komunitas Israel. Mengapa? Untuk menjaga kekudusan hidup mereka. Apalagi ketika perempuan-perempuan yang mereka ambil menjadi istri tidak menyembah Allah sebelumnya, akan bisa mempengaruhi iman kepercayaan mereka. Alani ido naking belum pasti apakah mereka berdua bisa diterima di komunitas Israel. Ala enak pesongoni tumatangis nasida tuk sojari hami marsirang siako ninna. Ahado nama baini totu ala naung diida parumen nana dua odo kebaikan holong haulion ni parange pangalaho na pinatudu ni si matuanay ima si Naomi. Naomi bisa menunjukkan bahwa dia begitu dekat kepada kedua menantunya. Jonok, adong parsaoran nama Cayuli, jalama Cedenggan, atik pelatar belakang mereka berbeda. Naomi dari Israel, sedangkan Orpa dan Ruth adalah orang Moab yang terkenal sebagai penyembah ilah atau dewa. Dewa yang terkenal adalah dewa Kemos. Alai ala dipaduduh si Naomi, hubungan yang baik, kedekatan. Kedua menantunya tidak mau berpisah dengannya. Waduh kita, di tengah-tengah di keluarga. Hubungan kita dengan sesama keluarga bagaimana? Bisakah kita menunjukkan kedekatan, kasih, sayang kepada sesama kita? Molohita natoras akamang dohot inang. Boy do las rohani ianakon dilebukta. Apakah kita bisa membuat suasana yang menyenangkan di tengah-tengah keluarga? Manang sebaliknya do. Molo mulak amat tai siak kantor manak siap parkerejuan. Itor mabiar sudah dana. Ketika kita pulang dari pekerjaan, itor berbeda suasana. Naking ramedo. Ala bebas ianak koni marmeam. Ada holat saat tidak jauh makohom sude, sip sude, semua diam karena ketakutan. Apakah kita bisa menjadi pengayom di tengah-tengah keluarga atau sebaliknya menjadi tanda kutip serigala yang menakutkan? Om masada tong parsiacara sia turpukon, bahasa boy, si Orpa dohot si Ruth begitu ingin selalu berdampingan dengan mertuanya Naomi karena ada kedekatan, ada kasih sayang. Songoni dong ulun ya karena porsea. Iko boy patuduhon holong, patuduhon kasih, patuduhon kenyamanan, ulaon nadinggan, kedamaian di tengah-tengah ni nguluna, di tengah-tengah ni keluarga nang humaliang nape. Dung masai dangolo na sida marsirang di padua hali si Naomi mamuse madok. Bahasa huroa ikon naing merdalak kamu rab doho tahu. Ninna, mengapa kamu harus mau berjalan bersamaku, mengikut aku? Dangadong besi harap pono sianau. Tuksura adok pe sihirimo sianau. Jala adong pe sinodukku muse bui marianakon tuk tarpai mahamu mai. Artinya Naomi ingin menyadarkan bahwa tidak banyak lagi yang bisa dilakukan oleh Naomi kepada kedua menantunya. Di samping dia sudah tua, tidak mungkin dia bisa lagi memiliki keturunan. Atau sekalipun memungkinkan untuk dia melahirkan lagi, tidak mungkin kedua menantunya bisa menanti atau menunggu hingga anaknya bisa besar dan menjadi suami mereka. Di Somma terjadi perbedaan antara si Orpa dohos si Ruth. Orpa memilih untuk pergi meninggalkan mertuanya. Dia sadar bahwa memang yang dikatakan Naomi benar. Di Yehuda atau di Bethlehem belum ada kepastian. Sementara di Moab
dia masih memiliki keluarga, dia masih memiliki ibu, dia masih memiliki rumah yang selalu menantinya. Omma mabani bana di umma masih matuanai dungi mula maibana meninggalhon si Naomi dohot si Rut borhat ibana tu Moab. Akadongan na hinaholongan, tetapi bagaimana dengan Rut? Apakah dia juga meninggalkan mertuanya Naomi? Tidak. Rut adalah seorang menantu yang sangat mengasihi Naomi mertuanya. Ia ingin supaya dia bersama-sama menghadapi penderitaan, menghadapi beban yang dialami oleh Naomi mertuanya. Dia tidak ingin dan tidak mau meninggalkan Naomi menjalani sendiri kepahitan hidup. Tabereng do nakinga hadidok ibana, tu dia holao, tu si doau. Di dia ho marborngin, di si doau dinna. Bapak Ibu yang dikasihi Yesus Kristus, apa perbedaan daripada Orpa dan Rut di dalam situasi ini? Sasitong na dang boy tong salah honota si Orpa nakpe naung lawi bana manadikon si Naomi dohot si Rut. Dia baik, ya. Dan dia juga penyayang. Dia sayang kepada mertuanya. Nadenggat do na pinatupanay ay holong dorohana tu si matuana. Alay boy ditinggal honibana si matuanai alaniaha karena memang itu tadi dia tidak memiliki iman bahwa di Yehuda dia juga akan hidup. Allah Israel yang disembah oleh Elimelek dan Naomi mertuanya juga akan menghidupinya. Dangadong hapor siaon na songoni. Ubaina dipilih tiba nama mulak tu Moab manobba debatanahyan ima de debatasi lebahan. Ahado persiajaran na boy taida di si boy do hita burju. Bisa kita baik, kita bisa juga penyayang kepada keluarga, kepada orang lain. Boy do ho amang parholong tuak kahalak na asing. Boy do ho inang burju tuak ka nadilabungmu. Alay ingot ma molo soarong hapor siaw tu debata dang manok tongi itu belum sempurna. Supaya semua sempurna harus dibarengi oleh iman kepada Allah, kepada Tuhan. Kebaikan memang perlu, penting. Kasih sayang juga penting, baik di tengah-tengah keluarga juga. Tetapi jangan lupa semua itu harus dilandasi oleh iman kepada Tuhan. Ay holong di debatado nagabi tiruan di sude holong di Portibion. Tabereng mamuseng ngoluni si Rut na toktong satia mangihuton si matuana si Naomi. Didok ibana tu dia holao tu si doau. Di dia ho maringanan ikut tu siau maringanan. Ninaibana. Ada dalam dirinya prinsip yang menunjukkan kesetiaan yang luar biasa kepada Rut, dari Rut kepada Naomi. Kesetiaan yang tidak tertandingi oleh siapapun karena dia bersedia menyangkal dirinya, bersedia menghilangkan rasa sayangnya kepada dirinya untuk mengikuti Naomi mertuanya. Dilanjutkan juga dia berkata bangsamulah bangsaku. Dia rela merubah status kebangsaan dari bangsa Moab untuk mengambil identitas baru sebagai bangsa Yahudi, identitas mertuanya. Dan ini adalah hal yang jarang dilakukan oleh orang, sulit dilakukan. Sulit kita meninggalkan kebiasaan kita, adat kita, kewarganegaraan kita, lumubi ma molo mangihuton halak na berbeda do pesiak kita. Dan pasti ada resiko di situ. Anak king so naudo digijang peraturan di tengah-tengah Israel tidak diperbolehkan membawa perempuan lain, mengambil perempuan lain. Maul doi dia dopi ibana. Alai Allah ni holongna demi cinta kasihnya kepada mertuanya Naomi. Dia mau mengambil resiko dan bersedia
untuk mengikuti mertuanya, mendampingi mertuanya. Jalana luar biasa do pe di do ibana do di ayat 10 onomi. Debatam nama debatakku, Allahmu lah Allahku. Di sonma terjadi perpindahan iman, perpindahan agama, perpindahan keyakinan. Padahal kita tahu bahwa keyakinan itu adalah hal yang prinsip, hal yang sangat penting di dalam kehidupan manusia. Alai boido ibana manadikon ukamona, manadikon debatana, debatasi lebani. Laho mangihuton debatani si Naomi si matuanai. Bahasa boy songoni iman waing suku-sukunna. Da soholan si matuana si Naomi naung berhasil meyakinkan, memproklamirkan, menyaksikan Allah Israel yang mereka sembah kepada menantunya. Dia berhasil meyakinkannya. Allah naung diida si Rutdo isedo debata nasi nobbani si Naomi ima si matuanai ima debatani Israel marhite-hite pernguluan ni si Naomi. Dia mau menerima iman yang baru karena menurutnya dari yang dia lihat dari kehidupan Naomi bahwa Allah Israel Tuhan adalah Tuhan yang maha kuasa, yang selalu mendampingi umatnya, yang tidak akan pernah meninggalkan umatnya. Omma dihaporsia ibana. Ikut debatani Israelido ihutonokku. Jadi Ruth mau mengikuti Naomi bukan semata-mata karena dia ingin mengikuti mertuanya, bukan semata-mata hanya hubungan keluarga lagi di situ, tetapi hubungan iman, hubungan kepercayaan. Olo ibana mardebatahon debatani si Naomi. Di somma tarida hasatiaon yang sangat tulus, kesetiaan yang sangat tulus, di mana Ruth tidak mau kembali kepada ibu kandungnya, kepada keluarganya, tetapi mengikut mertuanya karena ada sukacita yang bisa dia lihat. Ada Tuhan di dalam kehidupan Israel, di dalam keluarga mertuanya Naomi, Tuhan yang maha kuasa yang selalu hadir dalam kehidupan mereka sehari-hari. Odo nanahing paingoton na tuhita kamang dohot inang. Hasatiaon ni si Ruth, manggobarhon hasatiaon ni akanaporsea tu debatadoi. Alana king dada holan semata-mata si Naomi nanahing ihuton nonibana alai debatani Israel, debatana si Nobba ni si Naomi. Kita dipanggil untuk tetap setia. Boido masa kahamaolon di tonga-tonga ni ngolutta songon na ni adopan ni si Naomi dohot na dua parumen nai. Bisa banyak kejadian atau peristiwa, hambatan, tantangan yang kita hadapi dalam hidup kita. Lumobi ma dinamangi huton Yesus Kristus songon si paluai di hita. Buido gudang hamaolon. Alai di paingo trupugod do hita bahwa apapun yang terjadi, orang percaya harus selalu setia, harus selalu ikut kepada Yesus Kristus. Ikos setia do hita mangihutton ibana. Songo dia pe borat ni ulau ni. Bagaimanapun beratnya tugas yang harus kita jalankan, kita harus lakukan itu. Kita harus laksanakan itu. Tidak jarang orang ketika dia sudah percaya, tetapi setelah peristiwa yang mengancam hidupnya datang, lumubi ma'alani imanna dang martahan ibana alai ditadikon ibana haporsiaonna. Dia mau mengikuti agama yang lain, kepercayaan yang lain. Ala gudang hamaulon. Alai di som mahita di payengot akamang dohot inang. Halak na botul-botul porsea ikotoktong satia tu adopan ni debata dohot mangihutun Yesus Kristus i alaniaha sada sihirimot taima. Orang-orang yang setia kepada Tuhan akan diberkati Tuhan
ikot daruli pasu-pasu dohot las ni roha. Ikon pakeon ni Tuhani nguluna gabi ula-ulana bakoron pasu-pasu. Ino na masa di tonga-tonga ni ngulu ni si Rut. Coba kita bayangkan Rut yang dulunya orang di luar Israel. Ay halak Moab do ibana. Alai sian ibana do haruruar ni Mesiasian non. Dia adalah menjadi nenek moyang dalam silsilah Tuhan Yesus Kristus. Aidung sahat nasida anotu tujuda gabe dibuat si Boas maibana dungi Boas nanti akan keturunan Boas adalah Obed dan Obed memperanakkan Isai. Sian si Isai mamuse si Daud jala songon nataboto si Daud ma nagabe oppuni si paluai ima Yesus Kristus. Jadi orang yang tadinya terpinggirkan berada di luar kaum Israel, komunitas Israel sebagai bangsa Allah, tetapi Allah memakai dia menjadi sumber dari juru selamat di tengah-tengah dunia ini. Songoni mangolu ni akana porsian atau tong satia mangihutton Kristus Yesus, mangihutton si paluai, pasti akan diberkati oleh Allah. Allah akan memakai hidup kita menjadi saluran berkatnya. Gabe pataridahon pasarhon haluauni tutonga-tonga ni akan nahumaliang. Kita akan menjadi sumber berkat. Atau ngakamang dohit inang dapat tuduhom mahasatia otah. Marilah kita tetap setia kepada Tuhan. Apapun yang kita hadapi, banyak tantangan yang kita hadapi, jangan pernah berpikir untuk meninggalkan Tuhan, tetapi ikutlah Tuhan karena dialah satu-satunya yang layak kita sembah, sumber kehidupan kita. Amin. Martang yang mahita. Pinuji pinasangak maho ale Jehovah Tuhan nami. Mauleate di hatam naung hutangi hok kami. Hutadahami do balgani asi do tolong ni roham. Natoktong mangalehon gugu panarihonon tuakan aposom naulo porsea diho. Tarida doi sian paranguluon ni si Naomi di namangadupi gudang haporsuhon ibana ikon aguan keluarga ibana Tuhan aguan akayanakon alai dangolo ibana madeli alani ala porsia ibana adong doho na parmudu-muduhon ngoluna gabe alani ikon mulak ibana laho manorusson parangulon na tutano Juda Bethlehem jala di patuduho ko dotong pangaramotiomu nang marhite-hite parumain na si Ruth atau tong satia mangihutton si matuanai dada holas si matuanai tahe alai mangihutton ho debata ni Israel debata na sinobba ni si Naomi gabe taruli las ni roha ibana di ujung ni pardalanan ni nguluna harui tahe gabe dipakeho ibana gabe haruan ni si palua ima Yesus Kristus Tuhani alanido Tuhan dipangidoho sian hami akana porsia diho marhite-hite hatami asatoktong satia hami mangihutoko boy do godang hamaolon boy do godang aka hasusaan na huadopi hami lumobi mapartahaton haporsiaon nami i alai dipaingot hodo hami Tuhan asa unang ganggu hami alai asatoktong hami satia mangihutoko pena masa asa pasu-pasu mengulu nami Tuhan jala pakeom mo hami gabe ula-ulam dalan ni pasu-pasu tunah humaliak kami atong loas ma margugo hami pinarguguan nito dimtor di parbadia lahu mangulahon hadami asa marsihohot hami di haporsiaon nami satia hami mangihuton ho lumobi mangihuton anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami nagabe si palua di hami bae mangulu nami Tuhan ngulu naboy pakeomu paposon rohani kadongan nami
songon si Naomi na boy paposon rohani parumain na si Ruth mangihuton ho. Asa hami pe margugu, marhite-hite haporsyaon nami, boy hami paposon rohani akan na humaliak kami lumubi na sumanad dahohyad dobe. Asa boy pos rohana sida, olo adong nasida mangihutok ko gabi dohot nasida malua. Pasu-pasu manggulu nami Tuhan, pasu-pasu nang ngulu ni sude ruas ni huriam doho sude ulaon na. Asa marlas ni roha hami, upuji hami guarmu na badiai di sude pardalanan ni ngulu nami. Pasu-pasu sude parhubas ni huriam, parhalado, do sude pakobasio di tonga-tonga ni huriam, asa mardalan ho bartulomo ni roham, asa ngapon hamuliaw di guarmu Tuhan. Jala huriamon gabe dalan laho pararaton baritam di tonga-tonga ni humaliang na. Atong Tuhan, pasahat hami masudi ngulu nami holat tu bagasan tangamu. Marsangap maho, di bagasan Kristus Yesus mauleate mariho. Amen. Tong ihutonoku Jesus ipangoluhau tungasotani konoku monapaluahona sai marguru au Tuhan sai marguru au Tuhan otok tong ihutonoku Jesus
tangya koma peliata. Ale de bata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggat dohon na sauli basa na mauli utus. Hupasahat hami masyan na nilehomi tu hami pelean nami tuho. Say jalo mai kabewap na hutus di jolom. Pasu-pasu mai jalaramo ti asahu parahasya kami peleanon. Pati bulhon haraja omu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hudada hami gudang ni silehol-lehom mi tu hami. Asalam girgir hami madok mauli ate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banua gijang, say pinarbadia mahaguarmu, say ro maharajaomu, say saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami, songop panesa nami di dosa nidungan namar dosa tuhami. Unak kami togi hotu pangujunan, palu amahami sian pangago. Sadame jalohamu mapasu-pasu sia tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodako Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopako Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaorohom madamena tutodim. Semadi kita saluhut nak